muid inis na Míonna agus na Dátaí sa Gaeilge. Is fiú go mór riant ama a chá leis na Míonna agus iad a ólam I gceart. Bei siad an úsáidead I ríist agus I ríist stelle. Aignear, mí aignear, ag tús bhí aignear. Fára, mí fára, a lár bhí fára. Mórta, mí an mhórta, ag deire bhí an mhórta. Oibreán, mí oibreán, a rith bhí oibreán. Beltaine, mí na beltaine, ag tús bhí na beltaine. Meitheamh, mí an bheithimh, a lár bhí an bheithimh. Úl, mí úl, ag deire bhí úl. Lúnasa, mí lúnasa, a rith bhí lúnasa. Meán fómhair, mí bheán fómhair, ag tús bhí bheán fómhair. Deire fómhair, mí dheire fómhair, a lár bhí dheire fómhair. Samhain, mí na samhna, ag deire bhí na samhna. Nollaig, mí na nollaig, ag tús bhí na nollaig. Tá sé de nós ag daoine an focail mí úsáid agus iad a caint nó ag scríomh faoi bhí le. Is mar seo is scríbann tú an dáta sa Gaeilge. Ní gá duit bhfad a chur tar éis na himhreach. Más an ábhart atá an dáta, bíonn rogha ad. Dúna muid cleachta beag inis na rialacha seo. Aistrí na habartaí seo. Feice maithú an dár lás fichiid de bhí dheire fómhair. Rugú mé an garú déag de bhí an bheithimh. Tá mo gol sire ag deire bhí úl. Bei mar ais a lár bhí aignear. Bei an chóisiir siúl an garú lás fichiid de bhí bheán fómhair.